Khrista zanc khou ruina meic guayna ta Bethsaida Ministry zanc khou ruina thuanc riu e. Kumna sei hei aniu khang mpeyna kha neihlamei tuang khatni aniu khang duan gaymei tuang tingmik e. Kalam thu aniu tuang uza swmei Doctor Khonlio kamei hei mpeyna taanv tinmei de, kummei tiki sei hei mi tuang Bethsaida Ministry khou mata khana katuang taanv tei ganlou lana, asei hei mi tuang bam khou guanglou lana kandihmei nunc ruina Genesis khou thauna Revelation phou khou question aniu khou doubt naina bammei, aniu thay ki katina thay tang gut chang mak tw bammei guay tei, aniu tuang doubt guay tei kazat thauna clarify swlou khang kata tawloumei ganv khou kamei ni katuang taanv tinmei azuh ta ganlou lana sei mi tuang Bethsaida Ministry khou guangna Ravguangc tuang loupu khou katuang kaganv guay tei ganv pat lana ta nina ding e twmei guangloumei khang ta thuanc ku e. Kumna kamei hei Baptist Graduate School of Theology and Mission, Karbi Anglong, Assam khou Head of the Department Theology khou kamei taw kumna teaching sw ta keyna bam e. Heina ram mana kamei hei authors of many books. Aniu Zeliangrongmei ding khou one of the twnsan ta kai palak khe na ning e, lairik hi gay liangmei pu khat the. Kumna katuang lairik hei ni mpeyna nai e, kumna niw kaniw guay katuang lairik book zanc guay tei ni kumna tikulou puni. Kumna heina ram mana kamei ruina CATS twna Cornerstone Advanced Institute of Theology Study, Theological Study twmei Dimapur, Nagaland khou taw hei own college hei kumna lan palouna kamei hei ni Ravguangc khang mpeyna kalungning gutlouna ta keyna bammei tuang the. Kumna sei hei uza khou question khat thalou nimei thu, sei aniu Genesis kathauna Revelation ni question mpeyna nai e. Kumna sei hei Genesis tuang Bible khou na reymei swna thalou pun the. Kumna mi hei kadak kadak aniu kum than gutna bam puni. Kumna aniu Genesis khou rey liangmei khou, Genesis 2 tuang 17 khou, Adam kanei Eve khou Ravguangc ruina nang mi tuang tingthay turap pui nungc hei nang thei pun the na thu hylou e. Kummei tiki Adam hei kating kum 900 tamlu lungc tang lana thei dat kan tuang. Mi hei nang thei puni twmei tabui tuang ta sa tuang cho twmei uza guay meic guayna khou mata khat dinc thanlou pu diu khang ranghuay e. Okay, mpeyna ni ta the. Sei kummei kaganv khou Bethsaida tuang ministry ruina suanmei ata kou tow lana Ravguangc tuang latkaeng thaymei thay makmei makum cham khang, kathay cham khang kou tow loumei khang ta thuanc kumei tuang the. Kumna asei niw rynzianmei pastor rui thanmei tuang lat than hei ai kaguayna mundaw ngam puni tuang na mak ge. Tiki Ravguangc tuang latkaeng khou naimei hei kum cho twmei aniu asei kathay cham khou tuang the. Kumna thaureymei 2 tuang 17 khou Ravguangc ruina Adam le Eve kanei khou kumna saloumei tuang latkaeng hei tei kumna sa e. Adam khou saloumei tuang latkaeng hei, nang rui mi tuang tingthay hei tu rap pui nungc thei puni twna sa e. English khou swna, You shall surely die tw e, nang suaimei na thei rap puni the twna sa e. Tiki tukumna Adam ruina hei tuang tingthay tei tumei nungc tei thei mak tuang twmei tuang lat than the. Kamei thei makmei kiu tingkum azuh lungclou kana, aniu rui zauc damei ganv khou Adam tuang tingkum hei 900 tamlu lungclou e twna how de re. Kumna Genesis chapter 5 verse 5 khou, Thaureymei 5 tuang 5 khou tei Adam ruina katuang tingkum hei 900 tamlu lungclouna kana pou lu kasing gayna puatlou e twna how e. Mei kiu scholar azuh ruina, Bible kathaymei azuh ruina heikumna sa e, nang thei puni twna samei tei spiritual death, bumaeng tana de twna hei maansei azuh rui sa khwan e. Tiki aniu thanmei Ravguangc tuang latkaeng khou zauhmei ganv khou thu, nang thei puni twmei hei mbaanv pumc, Ravguangc rui damclou rap khwanmei tei rou pumc hei ni thei puni the. Kumna bumaeng hei ni thei puni the tw tuang the. Mi kanei hei theimei kanei khou nai khwan e. Mi theimei kanei nai bammei kiu immediately kading khou swna tingthay tu rapmei nungc tei ruina Adam ruina Ravguangc khou ruina duna ta kamei theimei twmei hei aniu theology khou Ravguangc tuang latkaeng khou aniu kathayna zauc khwan ni thei separation, khaklang pamei twna sa tuang e. Heikum zaeng khou ruina theimei twmei bumaeng tuang panty khou hei nungc twna khaklang ta kan the. Adam ruina Ravguangc le twna maniatna bammei tuang panty khou twna maniat dat ngam makmei tuang paap tuang lulung tei kamei paap sw the twmei thayna hei nungc twna Ravguangc khou dumei panty swna kamei lungc bam khwan the. Hei tei bumaeng tuang theimei mi tuang tingmik nungc tei khou the. Kumna mbaanv pumc thei kamei twna kamei Adam ruina mi tuang tingthay tei tu mak khwan ni ti thu, kamei tingkum 960 na ni tuang ram ngeimei tuang baanv khatni khou ringc nimei hei tingsaengzaeng thei damna ringc bam kani tuang the. Heikum zaeng khou tu rapmei nunc rui na, Ravguangc rui kakhou ndauh bammei hei kamei mbaanv pumc tei thei puni the twmei Ravguangc tuang latkaeng khou how damei kiu. Nang ta taniang rui kasiamh bammei twn tei nang niang khou tei kumna ngalanc gu dat puni the twna salou khwan the. Mei kathu thanna New Testament khou latding than khou aniu rui zauc tuang nai khou ni the. Rommei 5 tuang 6, 7 khou kumna sa e, maansei ganv khatna pu rui na paap swloumei zaeng khou na paap mbaanv khatni khou guang the. Paap tuang tanphi tei theihmei guang the twna sa e. Mi tuang paap tuang tanphi theihmei guangmei kiu, bumaengh theihmei na ta cho ta aniu kakhanhmei ganv khou, asei Khrista khou lwmloumei, lwmlou makmei kaguayna hei mbaanv kandih khou puanc guangloumei kaguay thu theih khang theih tuang pou phungc bammei na the. Heikum zaeng khou na, nang thei puni twna saloumei the, bumaengh thei puni, kumna mbaanv pumc, teirou pumc swna Ravguangc rui kasiamhloumei ni thei puni twmei hei mi tuang timik nunc rui nai e twmei how khou nai. Hei ti lev kazauhna, Ephesian 2 tuang 1 khou pa dat khou ni how puni, paap tuang tanphi khou thei puni twna sa hei physical death, hakchaeng pumc, teirou pumc, mbaanv pumc, aniu kandih khou lungc bammei pumc hei thei puni twna salou bam tuang, salou tuang e twmei nthanmei Ravguangc tuang latkaeng khou how e. Kumna thowmei tuang scholar azuh na kathay damei ganv khou hei, aniu kumna Kalumlu buk khou kumna how e, Riaksakiu tuang 4 khou tei kumna sa e, Ravguangc nunc thu tingmik akha hei zaeng sing khat kum tuang de twna how e. Kumna kaneimei Peter 3 tuang 8 khou ni kumna sa khou nai, Ravguangc khang thu zaeng neih khat hei tingkum 1000 kum tuang de, tingkum 1000 hei neih khat kum tuang de swmei khou tei kaniw rui stress na sa lana, Ravguangc rui kakhang tii nimei tuang theihmei tuang dandi nang thei ni twmei tei katuang zauzian bangc khou tingkum 960 lung khang hei stress louna lung e twmei ni how khwan e. Tiki nthan thiak thiakna Ravguangc tuang latkaeng khou howmei thu thei puni twna sa hei bumaengh na taram mak ge, mbaanv pumc ni thei pun the twmei hei nthan thiak thiakna mi tuang latkaeng khou how e twmei hei Genesis 5 tuang 5 tei nu rui zauc khwan ni the, 5 tuang 4 le 5 khou tei Adam rui na katingkum 960 lungclou khwan e, kumna mpouh lu palou e twna sa khwan the. Mi hei bumaengh khatni hakchaeng mbaanv pumc thei puni twmei kanei how e twmei hei duina daw nimei tuang the. Lungc pu e, meic gayna khang kumna idea ni laatow khwan e ni ning e. Tau za samei hei, Adam rui na mi tuang tingthay ki tu mak khwan ni the thu, mbaanv pumc hei ni theihna ringc bam ni tuang khwan e twmei tuang ni. Okay, hei hei, Adam rui na Ravguangc tuang lat tei piu lana, kakhang mi guangmei hei, kamei Ravguangc khou lwmsi sing sing cho twmei. Ramhmei thei, Ravguangc kahak rui damcloumei maansei kamei ra makmei, Adam le Eve ra makmei meic baihmei mi tuang baanv kani mak khwan e. Khoutei Ravguangc rui na kakhang mi tuang tingthay tei tu riu twna kanei khang kadiloumei hei, kanei kalingmei Ravguangc tuang latkaeng khou lwmlou sing singna Ravguangc lat kapiu cho twmei kanei khang testing period nchanmei ganv swna guang tuang e. Kachang changna kanei rui mi tuang tingthay tei tu mak khwan ni the thu, mbaanv pumc thei ni tuang mak ge. Kumna kanei khou zakmei ni pat ni tuang mak ge. Mi hei aniu rui pamei ganv khou, Thoureymei 3 tuang 9 khou tei kumna how e. Ravguangc rui kata kaw guangmei ganv khou, Adam, Adam, nang tabui twn bam tuang twna kaw guangmei ganv khou, Adam rui sa e, verse 10 khou tei, Poubauhmei le, nang khwan ai chumei ganv khou ai ping the, ai kadun the twna sa e. Chikummei zaeng khou nang ping tuang kathei aruh khat kathanmei ganv khou, kazaeng thu nang rui tu riu twmei tuang tingthay tei ai tu the. Kummei zaeng khou na, ai taw thu arana paliu the twmei how the. Heikummei zaeng khou na ai hei taw thu nang ta how khoumei zat the, ping the twna sa khwan the. Kumna Adam rui na mi tuang tingthay tei tulou mak khwan ni thi thu, kamei katingkum mbaanv khou 960 lungclouna thei kamei ti ram makmei, kamei tingsaengzaeng kumna kamei ringc bam kani tuang e. Ravguangc le kanei tuang panty khou man niatmei tei kaganv kathuicna khou nai bam ni tuang e. Tiki paap gutloumei nunc twna, paap keymei nunc twna kamei bumaengh panty khou separation, taw thu eternal death, tingsaengzaeng theihmei panty khou kamei key the. Kamei Ravguangc le guat sw ngam makmei tuang panty khou kamei lungc khwan the. Hei zaeng rui na theihmei guangmei tei paap tuang panty e. Kumna kamei hei tuang tingthay tumei thu tingsaengzaeng ringc bam kani tuang e. Kumna aniu mbaanv khou sei lungc bammei guay ni nai bammei tuang mak ge twmei hei Ravguangc tuang latkaeng khou how e. Mpeyna thuanc ku e, taw sa bammei aniu. Mi theihmei twmei hei Eve kanei Adam rui na Ravguangc tuang latdanv tei piuna bam khwan ni thu, aniu ti hei mi tuang mbaanv kandih khou tingsaengzaeng theih makna aniu ni ringc bam ni tuang khwan e twmei tuang lat thangc kumna za rui salou e. Kumna taw Eve kanei Adam ta sa patlou rap khou, tingkum 900 lungc dat kamei tei ne takum cho tw than bammei hei, kading khou theihmei tuang panty tin sa bam tuang khui nuh e. Theina rammei thei, taw kamei sa bammei thu, aniu hei bumaengh tuang panty zat thang ne tu rap khou, nang thei puni tin samei hei, bumaengh tei ni, hapchang tei ni mi khou, kaneimei tuang lam khou samei tuang de, twmei tuang lam khou, salou kamei khang mpeyna thuanc ku e. Kumna kaneimei khou za khou thalou dat nimei rui na, Genesis akhat khou, zaucmei ganv khou, Ravguangc rui maansei ta damh mak khou rui, khouringh khou na guay hei damclou rey twmei tuang account aniu howlou e. Damcloumei khang aniu how the. Kummei tiki Genesis 2 tuang 19 khou aniu zauc dat ri thei, Ravguangc rui khouringh khou na guay ta tei laupu khou damc lana, Adam daeng khou, Adam le Eve daeng khou lou guang e twna sa e, phungc guang e. Kumna Adam rui na kazanc guay tei phuaklou e twna aniu guay pa tow de re. Mi tuang puat bam kanei khou hei zauc kida pw khou hei, Adam ta damclou rey khang kumcna howlou e. Mi hei za rui na, meic gayna khou kumna dinc thalou o. Ke hei tuang kaneimei lat phaan khou hei, kachang chang aniu guay khang thay kasuak kaguakmei maansei azuh nunc khou ariumei nai the. Kumna takanmei tingkum aruh hu thangc tei ai ni mi tuang lat than guay hei, meic rana khou thanna, thay kasuak kaguakmei naina, mi kathay mak nuhmei twmei lungning khou naina, purit naina ai kathay khou tuang e. Mi ganv khou taw sa kamei tuang Genesis khou reymei akhat khou tuang, akhat khou 31 khou verse nai khou ni, mi khou tei aniu rui pa keymei ganv khou the creation Ravguangc rui ramh kaguayna damhmei pary hei nai ngam pary ruina how e. Mi hei zaeng charuk lungc khou Ravguangc rui damh e twmei how e. Mi zaeng charuk lungc khou Ravguangc rui na mbaanv kaguayna damc lana, ramh kaguayna damclou the, zaeng chanei pi nungc hei Ravguangc zaeng thek the twna how e. Mi hei tingmik reyliangmei nungc Ravguangc rui damc kamei, kaneimei damc kamei, kathumhmei damc kamei, padeihmei damc hei guay damc keymei ganv khou tei Ravguangc rui kumna sa e, mi gay the, gay the, gay the twna mei sa kei. Tiki mi tuang zaeng pangu damc keymei nungc tei nganv khou tei tingpuk kandih damc the, nruai thau ruai damc the, zinghmei gaanhmei nai kan the, bu neih ranchuangna damc the, khaga damc the, kaguayna damclou lana, zaeng charuk pi nungc hei Ravguangc rui kalun kaliak luina twna khou reymei akhat tuang sui chanei khou tei pa the kumna how puni. Kalun kaliak luina maansei ta damcloumei tang tei kaguayna damclou the twna kathei 31 khou, khou reymei akhat tuang 31 khou tei aniu rui kumna how e. Taw thu mi khou tei Ravguangc rui mei tei damcloumei puat ta tei howmei ganv khou gay dat gay the twna sa e. It is very good tw the taw thu. Hei ta Genesis 1 tuang account the. Genesis akhat tuang e mi ta. Kummei thu maansei tang kham liangmei khou damc e twmei hei khou reymei akhat tuang khou chapter 1 khou tei aniu kumna phang e. Kummei tiki thu khou reymei kanei khou tei aniu guay rui na pa guang namei ganv khou ntaw aniu tuang pastor rui than kamei tuang lat than kaneimei khou hei, chukummei zaeng khou khou reymei kanei tuang 19 khou how damei thu, laupuk thangc rui khouringh guay ta tei laa lana, Adam le Eve daeng khou phungc guang dat kan tuang. Kummei thu Adam le Eve hei khou reymei tuang akhat tuang 31 tuang lat bam khou tei le, suina chanei tuang lat bam tei le, khou reymei kanei tuang lat bam khou khiatnamei khou hei kaguakmei kasuakmei nai bam the twmei how pat e. Mi hei aniu guay rui kupna thanna zauc keymei ganv khou Genesis 1 hei khou reymei atuang chapter khat ti thu damhmei tuang pary tei kumna hi key e. Kumna chapter kaneimei khou aniu rui how damei thu the account of creation, damhmei thiak tei heikumna damc kan tuang e, heikum kan tuang e, kaluan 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 swna kumna kalang kalang na damc key dat khwan e. Kumna mi tuang lat bam khou laupuk thangc rui na Adam daeng khou khouringh phungc guangna kamei tei damcna phungc guang twna mak ge twmei how e. Mi phungc guang kamei hei Adam rui na khouringh khou na guay kazanc tei tiilou khang, khouringh guay zanc tei Adam rui tiilou khang laupuk thangc rui na khouringh bammei bam rui na Adam daeng khou phungc guang kan tuang e twmei how e. Kummei tei thu ntaw tuang lat than khou thow rui damc rey bo twmei hei Genesis chapter 1 khou ramh kaguayna damcloumei mbaanv tingpuk kandih khou naimei kaguayna ta hei damclou luai kamei tang nkhamhpui nungc zaeng charukpui nungc Adam damc e twmei chum e. Kumna Adam daeng khou phungc guang kamei tang khouringh ti thu kazanc su khang, kazanc tiilou kaniw khang, phuaklou kaniw khang phungc guang tuang e twmei how e. Thuanc ku the, aniu meic guayna khang za rui na Genesis chapter 1 le 2 tuang 19 khou thow ta damc rey rou cho twmei tei aniu meic guayna kabah thei khwan the na ning e. Za za the dinc than chuyna dincloumei khang ta thuanc ku the. Zauclou bammei viewers kaguay ni thuanc ku e. Kumna heikummei tuang lat than hei aniu hapta khou kadak kadak khou za za tharui khatni baihbaihmei tuang, aniu tuang ding khou Bible khou thaymei khou kauh kamei ningting gei kamei guay khou aniu kadak dak khou lianna bam puni meic guayna zauclou bam pu o. Kumna sei Bethsaida Ministry khou uza rui ni guanglouna kaga laaloumei khang ta mpeyna daina thuanc ku the.